Angno puilano ani kha kaham tei hamjakma yapharo, kha kaham yapharo chini Mononjoy babuno. Tai oro manjak phainai joto takhuk bukhuk songno sanja jorani kha kaham tei hamjakma yapharwi ang kok thaisa thainwi no sao, ani tai duita meeting tongkho. Abo kaisa kaisa tini sapung mo bai khai 13 ta hai khaikha. Sapung no chwng gurina nangkha. Sapung guri tabuk no khechari chalai phaio chwng. Hingkha kai ani kok hingkai mo se chini jonogon nokni ani rajnoitik jibono ang analysis khai naikha. Cherai phuru simi ang TSF rok khai rajnoitik bai gwdaljak. Ani kwbangma laibuma tongo. Kintu chwng nukha, chini jonogon nokni kunu bul kwrwi. Thasingo chini takhuk tamsong kamo Susanto sai thangmani. Susanto onek chomotkar bason nikha. Ang bini basonno belai kha wngwi khnakha. Sotti kok. Netarok bul jodi khaya hingkha kai, chwng tini o amswk kwlai glak khamo. Dosrot babu songni jemon bul tongo, TUJS ni jemon bul tongo, IPFT ni bul tongo, chini bo bul wngwi mano bobisoto, tabswk jora wngya kho. Kintu o bul ni bisingo kaham samung bo tangjakha. Dosrot babu jodi Jonosikha Andolon khlaiya khai, chwng lekha porani digio agogwi manglak khamo. Kwbangma chini sara Tripura ni logi o Ramchandra Ghato, sei Dosrot babu songni Gonomukti Porishod andolon khaiwi borokni mukumu tabuk bwchaui tongo, kok sao. Aboni hamari bo chwng kisa kisa manwi tini mwswksa lok saka. Chini ha sekjak tongphuru, chwng kha siya wng tongphuru, bui bai thokokjak tongphuru, phemlokjak tongphuru, 1967 sono Upojati Jubo Somiti achaio. Dirgo bosor choba khlaimani yagulo pressure create khlaiwi ekdige democratic lama twi khe choba khlaikha chwng. Chini manthaino sanwi, opor dige silai bai choba khlaikha BK Rangkhol. Joto dige no pressure khlaiwi chwngno last o Bharatni songbidhano kono songsthan kwrwi Tripura Sixth Schedule hinani. Sixth Schedule Bharatni songbidhano songsodhon khai tini Sixth Schedule rikha. Chwngno kaisa khonjo rikha mo Tiprasa amchai hwnwi. Omtwi khai chobani kwbangma mari bwthai tongo. Chini jatiyotabadi andolonni bwthai no wngkha o Sixth Schedule. Omtwi hai khe silai bai chobani bo bwthai tongo. TNV silai bai choba khlai soita chini reduce wng thangmani, jeta chini reserve seat reduce wng thangmani, komi thangmani. Ar tinta seat makha chukti khailai, teibo kwbangma hamari package rok tubui khlaikha. Thik temni no ATTF chukti khaiwi pasta tai reserve seat khai makha ADC o. Motwi khai kwbangma chini chobani bwthai tongo. O choba khaina thangthani kwbangma chwng borokno kwmakha, kwbangma takhuk kaham kahamno kwmalaikha. Jatiyotabadi andolon khainani khetreo agio CPM bai TUJS khailaiwi Kalibari pointo thanglailiya wngkha. Abo Jubo Somitini Kalibari ta thanai saklai rikha chini borok rok thanglaiya. Chwng swkakjakha. Omtwi khai kaklaimang, kaklaimang. Ha bo kwmakha, administration power kwmakha, political power kwmakha, economics power bo chini kwmaui thangkha. Chwng tini komornani lamao himwi tongmani jorao chini bubagra chwngno yak sakta romwi bwthak di hinwi chwngno bwthak rikha. Tongra di. Chini thangnani lama tongkho hinwi bo chwngno jotono twi dului. Tini jotono kobogwi mayani bisingtwi jotono lobwi bo chwngno thansa khlaikha. Bini muktwi kwlaio. Basonno thangkhano bubagra kabo. Tamni bagwi kab? Bini tamni obab tong ba sala Rajbari tongo. Shillongo kwbangma tongo, Meghalaya, Delhi tongo, Kolkata o tongo boni sompotti. Rangni kono obab kwrwi. Tongthaini kono obab kwrwi. Tamni bagwi bini muktwi kwlai? Bo sao, ani hani bwsarok komorwi thangkhe ani le tamo, chini laibuma le tamo tongnai ba? komorwi thanai. Aboni bagwino o hani bwsarokno mwthangnani nango hwnwi bo uansugo. Bo din salsa ano sao, "Tiger, kebo to o ha saka kwthang tonglak, salsa thwi thanai. Ang jodi chini Tiprasarokni bagwi samung kaham tangna khai, ani mangthong kaiwi salsa ano duk sogano. Aboni bagwi se ang uansugwi tongo tabuk," hwnwi sao. Ani kunu obab kwrwi. Thwi thangkha ang o rangchak risa, ani o rajbari rok ang twlangwi thang manglak. Belai kheno mukti kwlaina kok rok bo onek somoi emotional wngwi bo sao. Aboni bagwi ang sanani muchungo. Chwng agi o kaklaikha, kwbangma rajnoitik dol khailaikha. Result tamo wngkha sadi nwng ano? Chwng tamo mankha chini result? Kunu maya. Kunu maya chwng. Kintu Jubo Samiti netri jokhon te andolon gorom kha, Sixth Schedule ri ma rikha. Tabuk phasingo chini takhuk sai thamani. Agi regional party rok, national party ni khikrok khikrok utung utung thangwi malai laio, Delhi thangwi ma malaio. Tabuk bubagra no naitugwi ma malaio. Tabuk khai bono mangse naitugwi ma tongo. Tamni bagwi? Bubagra thansa khaimaka o Tiprasa dophano, bini yago phan wngkha, tao bono sonman ma rikha, Tiprasano sonman ma rikha, borom ma rikha. Aboni bagwino takhurok bukhurok ang nokno sanani muchungo. Chwng oroi poroi tongwi tamo wngnai? Tini kisa dupasa IPFT khai, tini dupasa NCT khai, omuk somuk khai, tamo lab tong sala? Kunu lab kwrwi. O bubagrani mwkhangno sokna, soknani bagwi Patal Kanyano rang riwi BJP rok twlangkha. Je mantwi bubagrano Pradyot, Pradyot hinwi kulkha. Mafia hinwi Facebook o swikha. Tabuk tamo wngkha? Result tamo mankha? Je borok chini ha, chini sason hinai, je borok Bangladeshi go back hinai, Bangladeshi mukhyamantri hinai Biplab Debno hinmani. Tabuk khai tamo wngkha? Bo se a dolo thangwi, ha? Bo se tabuk thakai dil diya hai, jaan bhi denge hinwi rwchap khikha. Takhai jaan se, bo kas kaijaya kho. Bini bwsaini bagwi jaan rina hinkhe khe alada kok, ha? Takhai buini bagwi se o Biplab Debni bagwi se jaan risina kho bo. Ha? Bini se jaan risina kho bo. Khe bo jaga sogwi kha naidi. O Ramchandra Ghat kendro o paanch jona prathi. Tipra Motha, CPM, IPFT, nirdol khoroknwi tongo. O nirdol jotono BJP ni khitung nokhormani. Tini Hatkata bazar bo ang saka. Omo Tiprasarokno baknani bagwi BJP rok rang ri khailaimani. Bini o Sanjit ni madhyome da vote kisa tanwi mano, o Sahojit ni madhyome da vote tanwi mano. Amtwi khe borok chesta khai, kintu khlai manglak. Abo khai manglak. Ang norokno sa sal brum brum chini borok oroi poroi wng tongo, tab thumjak twi wng tongo, thansa wnglai tongo chwng. Tini wansa Hatkata o wngkha khwnawi, bason khwnamani pore, ani bason khwnamani pore bo loge loge no tin poribar wansa bwsai phai surrender khai rwphikha, chwng tai tongmaliya hinwi sao. Tebo phaina ano tin sarogo, "Sir, chini wandi pare o nwng salsa somoi ridi sir, chwng nono twi gurinai," hinwi sao. Agi chwng Greater Tipraland sar khe wansa rwno. Borok wngkha na pho, omtwi pho, nanan tan bengai. Ta khai wansa se phai Greater Tipraland sansio. Chwng khai sana se nangle, ta borok se Greater Tipraland 20 ta reserve ni kare 22 ta borok bwsa se Tipra Motha o. Chinsa se bang thangkha. Ha? Ta borok se bisi sansi bile. Twrwk twrwk khaiwi chwng jotono no o muani chairwi bos khaima hai khe bubagra tabuk muani chairwi bos khai tongo. Aboni bagwino takhurok bukhurok chwng bubagrani mukti khlai mano, chwng gurutto rwi uansukna nanganai, uansugwi ma nainai. Vision documents chini istehar. Koyekdin bisingo print paiya ko hinwi khwnao. Print paikhe norokno bo rinai. Tini belai kheno tongthokmani omo je tini senior citizen jara chakrini haba yakar phainai bank manager rok, headmaster rok, kwbangma borok rok bai tini achuk kha. Borokno jokhon ang kok saphuru ani mukti kwlaina naio. Borok wngkha tabuk rangchak, bongni thani jottoni gyan bisi tongo, buddhi tongo. Ani o Ramchandra Ghat ni o Tipra haste no jodi development khaina thangkhai, bongni buddhi dorkar. Chini se bongni buddhi tongo. Borok sorkarni chakri khai phano joto department o bo jaga tamo khaina nang, borok jotono sio. Othocho chini bororok aborokno bura wngkha, wngo wngkha hinwi khibui toni, norwi tonna nai. Ang no sao, norok kuthum di, ang norokno advisor khainai. Chongmari ni pore ang borokno advisor khainai. O gyan gwnang bororokno ang kunu dino khibiya, bongno pok pokya. Borokni uansukmano thepaka. Ang tini borokno yak jora khe saka. Norok jotono borom gwnang, norok jotono ang yak jora khe sao. Norok sorkarni chakri haba yakarwi mano. Kintu dophani samungo norok haba yakar maya kho. Nokni jora tabuk tongkho. Norok jora ma rinai hinwi ang borokno sao. Aboni bagwino takhukrok bukhukrok, ang norokno jotono sana naio. Bubagra last one fight, ses kaisa juddo. O juddo norok bo phaidi. Oroi poroi tai tonglai liya haidi. 2026 o delimitation kha chwng teibo komi thangano. Teibo komi thanai. Chini ason reserve tongla. Aboni agino chwng thansa wngwi ekta kisu jodi chwng khaima rwgya khai bubagrani twi phang bai salsa chwng komorwi thanai chini identity tongla. Nini bwsa, nini busukno bo hano kwlangwi, bo guarantee ri kwlangwi nwng thwinai. O swngcharno yakarwi thangnai, uansugwi naidi. Belai khe dukho nango, kunu somoi thwi maya wngo, o kokrokno uansukha khai. Nini o dalan tong hinwi, o dalan tang kwlang hinwi nini guarantee se kwrwi hani tamo tong? Tamo tongnai nini hani guarantee kwrwi? 36,000 backlog chakri twlangjakya. Sob somoino wansa sim twlang thango, Tiprasano ST reserve no khai khiklai tonjago, recruit khlaijakya. Backlog 36,000, SC community ni 17,000, OBC ni omtwi khe kwbangma klaijak tongo. Chini vision documents o chwng priority ri bubagra saka, press meet o bo saka, o chwng bai meeting khai phuru saka, chwng joto candidate twi meeting khai phuru saka. O chwng jodi khomota phaikha khai, o 36,000 backlog no swkang chakri rinai. 10,323 jona borokno chwng chakri rinai hinwi bubagra press meet o saka. Jara Sarva Shiksha khainai, regular wngya borokni regular, borokno High Court o kaisa rai sirikha. State government ichha khai bokni regular khai ri mano. Podre pod khe khagwi bagwi thwngwi tongo. Ang dukho nango. Chini IPFT ni netritwo rok. Chini takhuk kaham sai khna rikha. Sobse kubui kok sakai bo tini oro saka. Ani bwkha o belai khe nangkha bo samani kokno. Tamni hinkha kai, chwng jodi noita bai paijak ya hinkha kai, jodi 20 ta ni bising 18 ta bwsakha kai, oro jodi BJP no sorkar o khomota saichung achuk maya khai, jodi ingko khiklai rima kha kai, phan no khiklai ma khai, tini Greater Tipraland phan ontoto UT sile simle ma kham le chwng. Union Territory simle ma khamu. Hinkhe chini mukhyamantri, chini Bidhan Sabha wng thang khamu. Tini Delhi khe wngya da? Tini Ladakh wngya da? Chwng man khamu. Kintu rangni lub bai, ako bai. Tini chwng omtwi wngkha. Chini leader rokni dus bai. Chwng kwbangma manthai chwng sephele jakha. Dirgho 39 bosor. ADC man man 40 bosor tabuk pungwi tongo. Onek chairman wngkha zonal, Ranjit Debbarma no khomota achukmani pore bubagra ano zonal chairman khairikha. 1 bosorni upor ang zonal o achukha. Chini ADC elaka o it bata kotor kotor bisi brum brum koti koti takani it tagwi phalo. Othocho chwng kunu tax maya ADC government. License na thangkhe 60 taka. Ei prothom Ranjit Debbarma West Zonal Chairman wngwi it bata o thangwi visit khaikha. Borokno thangwi penalty rikha. Tax riyani ADC elaka o nwng it bata khuloknai, it tagwi phalnai, ar ang ADC government nwng tax riya. Ani sub zonal officer no saka, lagao penalty. Ma rikha ble. Tangwi ma riyang nai. Sara Tripura o omtwi kai Jirania o pathor phaio, koila phaio. Boro rungjak. Chini ADC elaka rungjago. Riya, chwngno rang. Penalty lago, bong NOC kwrwi. Ready, borokno bo. 13 lakh Ranjit Debbarma West Zonal o revenue collection khai khai phikha. Thanai 17 tarikh o ang resign rio. Vote o bwchanani bagwi. Bubagra bai dagi jagwi. Omtwi khe kwbangma haching twlangwi ACC block tagwi koti koti taka borok wngo khai. Chini borok kunu maya, chini borok siya. Chwng tamo sanba? Tabuk paibai khe tei koyekdin por khe sanwano, "Ani bwsajwkno chakiri ridi, kisa porijak," hinwi sapai wano. Tei khoroksa sapai, "Ani khe bata maya kho," hinwi sapai wano. Tei khoroksa, "Ano nok khungsa ridi, khitai nok khungsa ridi, bwrwi rok khe wak bwsa mangnwi phano ridi ta," sa. Abo sannai. Abo simino sano chini borok. Kintu tei kaham, kotor development wngmani chwng san maya. Saisi maya hwnkhe rwb rwngya khe pop poriya hwnkhe khe Songbidan ni je bisingo tongma se pori garaya. Dirgo 39 bosor chini power exercise khaina se chwng sai mangaraya, Sixth Schedule ni power no se chwng exercise bwdwkhe khaina sai mangaraya. Atta zonal tongo. Joto zonal chairman no saka norokbo nongni zonal ni under o nong Khowai ni chairman no bo saka. Bisu no nwng oro itbata rogo ready tax collection khaidi hinwi. Khaiya. Abo tei khaina hwno kaka, abo bwtwi ang chap maya. Ang jokhon tei haching thung wngkha tisa man jaga mana khaina thang, itbata khaima thang. Ano sao, "Sir, o sikang ang chini neta rokno rang rikha bole 25,000." Omtwi phana ri rikha. Tei kaisa thangkha sao, "Sir, ang o sikang chini MDC no rang mwswk ri rikha bole." Kai o party Agartala misil phuru bo gari o ang rikha 20,000. Omtwi khai mangno rang bai mang chini borok paijabo. Ani zonal ni joint chairman omtwi khai maya hinwi se resign ni thangkha. Ano khub saka, "Sir, omotwi bwtwi khe choli laina hwno," hwnwi saka. Ang bo gari bai choli tongo bole hinwi saka. Ang gari bai choli tongo. Ang kaisa gari kwcham paimano swngo. "Sir, nwng bahai khe abo gari paikha? Borom bwtwi khe gusai paita ang ba." Ang bo den gusao. Nwng bo zonal chairman khe nwng gusai manai. Ta pung tha pok tha, ata pate sarak liya. Borok o jaga o tong. Chwng corruption o se sai mano. Chini manthaino chwng siya. Aboni bagwino o Ramchandra Ghat o jodi norok kha phurjagwi, hamjagwi, norok jodi kwplai khai rohor kakai, ani laibuma to norok sai mano. Ha dophani bagwi ang 22 bosor sacrifice khaikha. Jail bo ang 3 bosor 4 mas 16 din chakha. Aboni pore bo thanai 18 o Bidhan Sabha ni swkang o Khowai o ang 3 mas jail chai thango. Duski Bazar kaisa boktita rimani bai. Nwng oroni MLA Prashanto Bapu jail o tongo. Swngwi naidi bono. Swngwi naidi bono, Prashanto o se ang phone khaio. "Dada, ang tai bisile rol riliya. Kaham khe khaidi, nwngno jidi wano," hinwi sao ano. Ang bono kon sai, bono phone khai sao. Hinkhe aboni bagwino takhurok bukhurok chwng uansukna nangnai, chini bororok power no exercise bo khaina nangya, sebo swrwngya. MLA, MDC wngbai khe kai tamung chini borok gari kagaranai, chosma, sunglass thukbaranai, Puma genji chumbaranai, Woodland ni chosma kanwi juta kawi gurinai. Prashanto hai. Ha? Obo wngkha, obo wngya bwle. Nono jonogon vote dikha, jonogonni suk dukho nainani. Ang saka, chibuk khoro thangkha, yango Sonbari thangkha, kwbangma thaio thangkha. Lamani kok ano sana nangya. Ani gari o lama hamya tini malai thang bwle. Ang nukhlai thango. Ang kanaya kotao. Aboni bagwino takhurok bukhurok ang uansukha. Je matro o Ramchandra Ghat o bubagra choba khainani bagwi sengkrak hisabe ano pathokha. Aphuru no uansukha ang Ramchandra Ghat ni development ni bagwi. Chini oro office kachari rok khub kom o Ramchandra Ghat o. Chwng tamo ma khainai? E Khowai, e Poddobil, Koilanpur no chwng oroni BC no khagwi ta kaisa block kwtal ma swlamnai. Swlamkai tinta block hingkhe kaisa SDM office wngo. Swlamwi mano, dabi khlai mano. Omteke khagwi o Chongmari ni paimani pore no Ramchandra Ghat ni development ni bagwi kaisa road map wngnai. Tini haba yakarjak chini borom gwnang rangchak sono ang saka. Omoni bagwi road map swlamna bagwi norok tiyar wngdi. Omoni poja norokno rinai, norok bai ang achuknai. Omo simiya. O Khowai no chwng tai segwi nai manai no. O Aguli no tai segwi nai mano, buini yakni chwng tai manliya. Bubagra bo sao. Abono chini emang tongo. Chwng o Tiprasa amchaio, soita thaio, chwng mini hill town khlainani. Ang uansukha. Bubagra no emang no chwng jodi chini o Ramchandra Ghat bai eng sodor bai Khowai ni kwcharo, o hatai kotoro yango Ramchandra Ghat no wngkhawi naikhlaiwi chwng judi aro highway bai khai phwnangwi chwng judi mini town khlai mankha kai, mini hill town khai mankha kai, hill city khlai mankha kai, ani oroni Tiprasa rok mol mol thwiyasa ajiwi chai thang manani. Aro khoroksa Khumulwngo ang chairman tongphuru dugan kaisa installment stall sanpaio. Ang bono swngkha, "Nwng tamo khai?" "Sir, ang tempo chalogo." "Tamo tempo o battery gwnang? Abo ba tamo hasam kaimaya himla sa, kaima mle sir." Salo bwswk income khai? Salo 1700 income khai phu bo. Karon abo to petrol nangliya, battery charge khaikhe se choli mankha. 1700, 1700 rang ajibo, 1700 rang aji khai maso bwswk kwlaikha, bini battery charge khaimani do nwng 700 no bad ridi, 30,000 to bini income wng ble, net income wng ble. Wansukna nangnai. Chini ajinani lama rokno chwng naitukna nangnai. Norok takhurok bukhurok asugwi ta tongdi. Tamo khai aji man, najidi. Chini Tiprasa ajina thangkhai bo. Tamo nuk food festival khai awang bai wak mosteng si phalai sinai. Hwnkhe yang khai botolo khai chuak khai bego dajak. Ni aro to tongsa bo hwnkhe tongo hwnwi. Rohor laikha khe nwng laikha ta. Hwnkhe no sirok khop tong hokjak laikha. Last to hwnkhe. Abono, abo khe chini bebsa, Tiprasa bebsa tongmung se nai nai di na. Buya hai bebsa kotor kotor khaimaya chini borok.